Chronicle, Thusimbu khatna, bung 4, chang 9 to chang 10. Jabez ahile, apa umlou. Apa umlou a, tuni chana athusim seikham ana hi. Ala thusim hi achom achom chang ni bou ahi. Adang ho le chun namu lou hel ding. Chea isimdoh nau bou chu mun dang umlou hi. Abul hui ven le apa umlou chu. Bible them hon ginchat dan ni anei un. Ajeh chu asunga kicheh lou chu ginchat thu a kihilchen ji ahi. Bible them hon ginchat dan ni anei un. Jabez hi apen masanga apa thi a, anun lunggim tah a anei hinte ti loi um un. Ahivang anun amin ahin sah jeng ho hi ivet a ahile, che maimai che hilou ding. Che sanga dinmun se jo. Jabez hi apen dinga hi apa ding chun, apa ding ti mai te, apa ding chun alah lou. Anu jong alah lou, ama jong alah lou. Hite inte, ti hi loi khat in atahsan kit un ahi. Hoi jo chu hijongle apha ahipoi na, apha ahipoi. Hichun anu hin anao hung pen ding hi alunggimpi mama jingin, nat genthei chungnung ati hi, numei nao nei ho, nao sonat khu hilou ding ahi. Che khu le chu numei jousen na, nao nei kha jousen ahen u chu. Ama chu itobanga chuti lom lom a seikham ham gati thei chu na. Che chu ama hi chu achom be hi. Hiche anao sonat mai che louvin lungthim natah in na, lungthim natah in nao hi anei hi ding ahin. Chea chu amin jong aman asah hi chu. I Bible a anun amin asah ti hi ni akimun ahi. Khat vang vang chu anao apenpen ama thi ahi. Eli mounu chu na. Apenpen a nao min chu asah man. Anao min chu angeimo dan dan chu loupinan Israel adalha tai ti min chu asah malama ama thi tai. Jabez nu vang chu athi poi. Ahivanga nat genthei chungnunga kahin ahi ati jeh in Jabez asah e ati ahi. Ama chungchang keu sei ding kahilou jeh in, achom lam sei katin. Jabez hin, iti le kanun, hiche min hi eisah ahi dem ti hi, angaito na um tei ding ahi. Anu ni khat dong tei ding ahi. Ale he nu, min ngei hijat laiya, ibola Jabez neisah ham? Jabez kiti chu a meaning jong chu ana, tina chu pain. Ana, na, tina chu. Min ngei hijat laiya, ibola hiche Jabez pentah in neisah ham? Anun jong ahilchen teitei ngai ding ahi. Ahilchet ni chun anu chauva akal lhon diu ahi. Anu jong kap tei ding, acha jong kap tei ding. Hiti chun Jabez in agentheina le anu dinmun lungset umtah chu amina akipu lele tina ahi chu na. Ahivangin Jabez in Pathen in akouvin ahi. Chang 9 na sese a khu athusim kichai le, thusim vangset um penpen hi ding ahi. Ana chang 10 na vena le, Jabez in Israel Pathen ahin kou tai ati chu na. Chea khu ahinkho thusim hung kikhel ahi. Pa neilou jongle, apa chun alah lou hita henlang, ahilou apa thi hijongle na, a ipi jongle pa chu neilou ahi. Ahivangin vana pa ahin kouvin ahi. Israel Pathen ahin kouvin. O Pathen, nangin phatthei neiboh teitei hin ahin ti khu, teitei ti khu na i Bible a um chu. Teitei, iti tengle, phatthei neiboh lou ahile kei ahiti kahi mai e na, kei ahiti kahi mai e. Pakai, O Pathen, kathusim nahen, iti kaumpi nam kahe, nahen, kanu toh iti kahin lhon nam, abonin nangman nahen ahi, kadinmun abonin nahen. Pakai, nangin phatthei neiboh loule, ahiti kahi mai e, ati nai. Phatthei neiboh teitei. Ataona nina chu, kagamgi jong neikeiletpeh in ati chu. Kagamgi neikeiletpeh in. Ipi seina ham? Hiche hi loikhat in adem u ahi. Jabez taona hi selfish hilou ham? Ama a ding seh ngaitona taona hiche chu hilou ahi. Jabez in ataona aumjeh chu hitia ahilchen u chu. Jabez in ataona hi Pathen in ama hi gam lentah apeh le, lentah a Pathen natong thei ding, lentah a Pathen in kimangcha thei ding ti ahi ataona hi ti chu na. Hiche taona hi ei thinglhang mi, gollhang chapang khat taona, toh akibang kasa mama e. Nagaland a Changki kiti khoa kona apan Shillong a lekha sim dinga agatha. A fee di jouse apeh chai, cheng 10 adalha peh. Keiho peh ma thousim ahitai, hijeh chun cheng 10 chu a value tam nalai. Cheng 10 adalha peh. Shillong kho banga dam a khun half pant toh adalha ahi. Tokah chu jong chohpeh jou lou, half pant. Tengle, kengkoh jong achohpeh jou lou, thing kengkoh. Tulai khanglai hon namu phah lou diu ahitai. Nani danga ipu teu, ipa ten ana kisei u chu thing kengkoh chu a sole, atou khu thing in tin, che khu rubber ha, ipi ham khat, achung ding khu kikil in tin na, che chu hichu, namu kha uvam. Che khu Meitei hon khurum tiu te, Meitei chu upa hon tua khu asei nalai kamu nei. Hiche bou chu eidalha ti chu. Che chu ka bag, ka school bag a kakipoh ji, lampi a kachena hi, che chu kisei leng kapa hung kit masanga sei le, kengkoh nei talou ding kahi. Che jeh chun ka school bag a lekhabu ho toh kapu tha jin, school gate kalhun tengle, kakisei in school a kalut. Kahung kikhen teng school gate kahung khel khel le, kasakhao kakipoh ji. Kapan cheng 10 eipeh chu, kangaichat, stationery, lekhabu hitata, notebook hitata, ipi tata kachoh le. Chua chun kangaichat jouse kachoh jou a hi cheng 6 kanei ti chu. Cheng 6 kanei. Cheng 5 in English Holy Bible kagachoh ti chu. Khanglai ho chouna kaman ji ahi. Cheng 10 nei le chun, hilou lou. Cheng 6 bou nei le chun, cheng 5 in Holy Bible nachoh ngam de. Che chu chu agam le achon phat nahol masa kiti chu na. Cheng 6 anei, cheng 5 Holy Bible achoh. Che chu a room sunga achoilutna, a dil sunga Pakai koma tao. O Pathen, che lekhabu a kona nang kahin kivoppi ding ahi. Nangin neidom sang teitei in ken nang sangtah a kadop sanna ding tia tao chu. Hiche class 9 student, gollhang khangthah chapang cha chu. Pathen ataona san e. Tu i Bible simnau chu simdoh nailou ding. Amaho pao a la Bible um nailou che lai chu. Akhonung ama Bible letna hung pang ta chu. Hijeh chun English Bible chu class 9 a chu English Bible ahin sim pang chu. Hiche Bible a kona Pathen hung kivop uva. Nangin neidom sangin, neidom sangin. Nang kadop san theina ding ahi. Athusim hi kum tampi Pathen na atoh nung, EFI Silver Jubilee ama maman ana phudoh. Che Silver Jubilee a testimony asei Guwahati a kaga ngai ahi. Koiham chepa chu itile, Doctor I Benwati. Hou lamkai tamtah in heve tau. Manipur State Pastor Conference anina, chua chu kei Doctor Ginneithang toh coordinator kahiuvin, chua chu speaker a kikou ahi. Doctor I Benwati. Na, athina sot kit tai ma hi. Kasei nom chu ipi ham. Hiche gollhang hin che Bible hi mu nailou ding chu kati chu, tua i simnau chu simdoh nailou ding. Ahivang akitoh chet ahi chu aman ana bol in na. Nangin neidom sang. Ama Pathen ichan a dop san nam iti ahi. Evangelical Fellowship of India lamkai kum tampi ama ana pang ahin, a founder ana hi. Chubana World Evangelical Fellowship a president ana hi. Class 8 kasim lai lou kakon u kanu toh vanleng ahung leng e ti chu. Thinglhang gam gam lai jeh chun vanleng imu khalou dan e. Vanleng nikhat kidang tah in ahung leng in. Kanu koma, He nu, tobang vanleng a khu nikhat le vannoi pumpi kavel ding ahi kati ahi. Ati, Guwahati a 1977 kum a a testimony seina chun, hiche tuchan a hin gospel jeh in vannoi leiset hi vel 60 kavel tai ti chu, vel 60. Cheni jong sot tah damna lai hin ijat vei vannoi ana vel dem. Mun tina speaker a kou chu, eimi kati chu, North East mi, ama tobang chu ana um khapon, um jong um kit talou e, um jong um kit thei talou de na. Pathen a dop san dan chu. Ahile che chu ama story ahitai. Tuni khanglai ho, nang story Pakai in na be lai le nang story jong khat hung um ding na. Che chu hi. Ahin tuni hin, pate nikho teng hile, pa nei talou tamtah kium ji ahi. Chua chun koima ihetsah lou, ilungsung na ngui ngui ding chu, chu ilah uva na um ding kagingcha. Ahivang tuni che kasei nomna chu, Jabez in pa nei. Ahivanga Pathen, vana pa ana bena, ama asam chom lou iti na het diu kanom in. Kum khat Imphal langa houbung khat kachena, Akit chu Mother's Day ahi chun, a pastor pa kadoh chu, Mother's Day speaker koi nakou ham, nakou diu ham kati le. Aya pu, Mother's Day kamang hi pouve ti. Ana nou Association of Mother's Day amanu hilou ham kati. Anom nom mang tauvinte, keihon kanom mang pouve ti chu. Ei donbut dan jong chu polite lou hile. Keihon kamang pouve ati chu. Ibola naman lou ham kati le. Mother's Day, Father's Day. Anu um talou, apa um talou, ka na di mang ta, man talou di kati uve ati chu la. Serious one tin, kasei chet nom talou chu. Tapi chu igel a le Christmas jong hi man lou di phalou ham, isum kim lou kum jong um jin, che teng chu le kikap ji ahi. Ti hi kati nom e chu ahivang ama serious one tin kasei ngam talou na. Ahinla tunin che hi kalunga um ji ahi. Kei kapa um talou, kei kanu um talou. Ti, keiho houbung jenga jong hina, apa jong um talou, anu jong um talou ti, khanglai la um ji uve. Chua chun pate nikho ha, nute nikho ha, hiche ho cha hi kalunga um ji chin. Hiche hi tunin chate, naote, koi hijongle, tute hi tauhen, hijongle, tunin asuhmil lou ding chu. Jabez in pa neilou. Ajo apa neilou jeh chu khat joh sang sang jongle phalou ahi. Anina sei tau tin. Timothy hi pa anei nai. Ama apa hi Timothy lhagao a hin khoukhahna dinga hi apa hin imacha panna neilou ahi tia kimu ahi. Tua isimna chu veleu chun Timothy chungchanga thusim khat Luke in, Doctor Luke hiche lekhasun pan ana sut khu. Hiche Timothy kiti hi apa min jong kisun lou e. Achapa Timothy lhagao a ahin khoukhahna dinga hi apan panna imacha ana neilou. Apa chu Greek mi ahi ati kichai. Na, nam chom ahi jeh hilou. Apa in lhagao a chun achapa in ana khoukhah lou ahi tina ahi chu. Na le. Apa chu dam jing, apa chu hing jing, ahivanga achapa lhagao khoukhahna panna neilou. Paul in Timothy koma alekhathot lam khu veleu chun, hiche hinna thu hi nachapan laiya pat nana ja ahitai, napi Lois le nanu Eunice a kona ati khu la na. Api le anu jal a Timothy in Pathen ahin het chu. Aneo a pat hinna thu ana ja ahitan. Ahivang apenthahna tahtah ahile vang chu Paul thuseina kapengthah ahi jeh chun Paul in tahsanna kachapa ati khu la na. Tahsanna kachapa ahi tina ahi. Angei kasa mama e. Tunin Timothy pa hi amin jong kisun lou chu. Akhoh dan na. Achapa lhagao a hin khoukhahna dinga imacha panna ana neilou dan ahi. Amin jeng jong ngailou dan ahi. Achapa thusim a hi na. Amin jong jong ngailou. Anu le api vang chu hoitah a Bible a kisun chu la. Api Lois, anu Eunice, kiti na. Amani chu hoitah Bible a um chu la. Nanu, napi, amani a kona, nangin hilai thu chu nachapan lai pat nahin het ahitai, nahin ja ahitai, ati ahi. Tuni minute, mipite, chapang neocha cha lungsunga muchi nana tu, nana tu, nana tu khu. Phat khat tele nang thuseina kona pengthah khelkhel lou maithei. Ahivanga amuchi chu nana tu, nana tu, nana tu le, amahon hoilai ham khat a chun speaker dang khat ahi maithei, counsellor khat ahi maithei, chua kon chu Pathen ahin kimu diu chu na, hung pengthah diu ahi chu. Mi abang khat in vang chu, kacha chu keima mong mong in counselling kabol a pengthah ding ti loi jong chu um uve. Reverend B Nengzachin kiti sopiu simte ho, pastor gomtah khat achapa, tua khu Guwahati a professor in, Doctor Ginlianlal in jong, kachate midang counselling a pengthah ding jong chu ka it e ti chu, cha keima mong mong in counselling kabol a, a ucha uva Jesu ahin kisan uve ti chu na. Hitobanga pang thei vang chu igam a kihol le tamlou ding. Pastor lailai keihon jong hi, keiho counselling kachate ho pengthah ana hi deh lou ahi. Ahivanga muchi chu ina tu, ina tu le mun chom khat a hung pengthah u chu na. Ahi pi chu le kasei nom chu ipi a, insunga amuchi ina tu, ina tu, ina tu pa hi. Chea kona chu hi, hichu che Timothy, isim nau chu veleu chun, apengthah keu hilou chu, hoi kasah khat um chu. Paul in akholjinna masa na, a missionary kholjinna masa a chu Timothy ana pengthah ahin. Ahin Paul hin houbung, ana phu masa ho, tahsan cha masa ho chu gavil kit atin a second journey, akholjinna ni veina chun Timothy ahung mudoh chu. Athuseina hung pengthah, agamu kit phat chu Timothy chu seijui, ana kiti chu seijui. Seijui chu ipi a, lhagao pilhing tah a Pakai ana jui thei ta tina chu na. Pachat umdan, chapang cha seijui kiti min chu ana put chu. Chu chu anoiya ahilchet chu. Ama chu Lustra le Iconium a um sopi hon asei phat jeng uve ti chu. Na chu Timothy, hiche gamkai a chun Timothy hi min ana het u tan ahi. Golhang chapang cha ahivang a chun min ahet lheh jeng u, asei phat uve ti chu na, asei phat u. Ti chu tuni chate hon jong che hi, na kihet diu kadei. Pengthah mai hilou, na, pengthah mai hilou. Lhagao a khang ding ahin. Che chu hoiya hung kipan ham iti anu le api Lois. Nuchih ana to uva, hung pengthah ta. Che jong chu akhantou ding jong phat tah a ana puihoi thim u ahi tina ahi nai. Hichu tujan a che kan seilou hi. Nute jong pan ilah na diu themkhat ahung jauvin. Chate hon jong nalung aneo louna din che kan seiyin. Ahile tuni pate achaina kahin seinom chu, ni pate, nang nadam nalai nahi. Nadam nalai nahi. Nang dam nalai a, nacha lhagao a kikhoukhah na ding chun, panla neilou hel nahi kha ding chu, ada um mama jeng in ahi. Chujeh chun, pate, ken tai kana sei ji ahi. Gal hi avel vel a in tu ahitan. Gal inei teng ule, mipan agelkhoh pen chu ipi ham. Hoilai a kijampi le, kaji kacha bit ding ham ti chu na. Gal in tu phat phat le, Naga gal hi tah, eiho lam gal hi tah, Meitei gal hi tah. Che hin toh kha jouse chun mipa jousen akhoh pen a angaito chu ipi ham. Hoilai a kaji kacha jampi leng abit diu em ti chu na. Pathen lungsetnan tun galmong in um imu te ti ta diu te. Imasang diu helou jong hen na. Tu tu imu nu chu lungmong a imu chu. Ahivang tuni a kasei nom chu ipi ham. I insung uva hi, lhagao a ichate galmong u hinam, na, galmong u hinam ti vang chu ngaito angai kati chu. Galmong u hinam. Che chu ngaito angai in, hichu tujan hin, apa umlouva hung pilhing mi ni isei tauvin. Ahivang tuni hin che kasei jing lai pate indirect nangho koma hung kilang ding kaginchat chu. O, kei jong kium ngal a, na, kei jong kium ngal a, kachate lhagao lam hinkho ding ahi, imacha panna kana neilou lom lom ahi, ti na ngaito thei le vang chu, phalhel inte kati. He pa ti la khu. La dinga kana sut jong ahipoi. 2010 kum a chun Gospel kum 100 lhinna Lamka Public Ground a nasatah a ikigon uva, houbung tin kikithokhom a ipankhom u chu. Itam jong kitam u chu na jao kha diu kaginchat e. Anom mama jong kasa hiche mun chu, hiche centenary chu. Ahivangin, lhagao a idinmun chu ana hoi behseh talou hiding ahi. Che jou chomkhat jou chun, golhang khat in, apa, ahin that in ahi, ahin saplih in ahi. Centenary man jou jou a, news dinga chun anom mo lheh jengin. Chelai chun, Reverend Doctor Dozathong, eiho gam a lekhasun na ina het nu. Alekhabu tamtah na sim kha ding kaginchat in, sim tei ding apha in, Tuikha apat Tuilhum kiti khu. Na, che jou khut adang khat asun kit in Lamka Cry ti jong chu phengmai jadi vangjen asun in. Lamka Cry asut masanga chun Thadou pao a ana leu, Tuikha apat Tuilhum ti khu. Tumasa ESP u Pu Mangkhogin Haokip vang vang chun hapta khat sunga kasim chai ati nai. Na. Hiche lekhabu ana sun pa chu, ana sun pa chun lekha khat ahin sut chu. Gospel kum 100 lhinna imang uvin, thupi dinga itahdoh u chu From Darkness to Light. Muthima kona khovah tin ina tahdoh un. Ahivang idinmun u tahtah sut ding hile, khovah a kona muthim ti hung hitante ati chu. Idinmun tahtah chu, once upon a time, we have been in the light, but now we have returned to darkness. Phat khat a chun khovah in ana um nauve, tun muthim kile kit tauve, ti, kiti tante ti chu na. Akhoh dan, akhoh dan. Kei mun tamtah kasei, eimi ten Pathen insuk lunghan nau jong hi, 2010 nung lam hi a kamu chu. Tala kapuna thou in ti kei jong. Nikhat hi 2011, January 12 ham 14 ham kahe tapoi. Cha chu kachanga hi nikhat common room a katou chu. katou le, gospel la kum 100 val ta, kimang jou ta. Ale iti uva hita o ti kangaito le, kalunga hung um chu, kakoma lekha them chapang ho paithang khat chu kalah chu. Lekha sutgu hinen paper kitup tah a, notebook kitup tah a kalah ding chu na. Che jong chu hilou chu. Kakoma lekha kipaithang khat chu kaga la maimai chu. Cha chu abul kahin sut chu. Gospel hung lhunna kum 100 val ta ati uve. Chapang ho o a kasut ho che khu. Gospel hung lhunna kum 100 val ta ati uve. Mipa ten a insung kisemtup gam tauve. O kei jupa, hoiya vaitham nahim. Na, aban, aban, aban hung um jing chu. Aban, aban hung um jing ti chu poetry form hoitah kahin sutdoh chu. Chu chu type kakibol. Type kabol a, print kabol, copy thum a ni a bou ka print ahi. Chu chu kakoi chu. Nikhat lekhabu katah kit tengle kapansah ding. Tengle ka sermon a jong khatvei vei kasimdoh ding ahi, kakoi maimai chu. Ahile, July hi in kahe. Pastor Elvis Neilal ka in a hungin, ECT graduate ahi a chu. Aman jong eingai in, kei jong kakipah pen ahi chu Pathen in ama jong hin manpan ahitai. Kakihoulim un, a ministry report tobang akipana ho hung seiyin kakipapi in. Ahile chomkhat jou chun kikhenna kasem tauvin, ama jong kidingdoh ahitan ahi. Ahina che chun kalekha sut chu kahin geldoh in, Lalboi, kalekha sut khat hi copy kichoi temo, kati, kaga pe chu. Ahile ama jong pot talou a, asim den chu, asim le, Sir, akai hin sin inge o, ati. Kasei le, tuchang sir eiti nalai, ken Lalboi kati ana. Sir, akai hin sin inge o, ti. Kati. La ding kasim jong ahipoi. Kasut jong ahipoi. Athucheng jong val jep, lhing jep lou, um maithei kati na. Akhopoi, che pen tah chu bol, sutto thei nante ati. Ahile choi ta chu. Ahile December a hi ama album volume 4 hin kahe in, ama gospel la album khat ahin tah kit khu. Cha hung jaosah chu. Kangai le, akai jong hi abol hoi kasa mama jeng in na. Ta chun bol hoi kati chu suhte to ding umpoi pa, sa, ahoi sel jeng e, ta chun ala kai kahin sem ahitai ati. Che chu album kahin thom e ati. Che chu kana ngai chu. Kana ngai e. Kangai jou jou a hi thil ni kalungchang a hung kikap lut e. Che la ahi, mipa ijat ham khat in vang chu Pathen ahin mu teitei diu ti katahsan in e. Katahsan mong mong. Chubana, che la in alap jou lou mipa, aji le chate hung kap diu ahi ti. Che vang chu kahin gel lou chu. Khoh kasa kit mama jeng in ahi. Che ni chu kalungsung hung um jeng chu. Khat choi le, mipa phabep che la kona, Pathen ahin mu diu kahet jeng ahi chu na, kahet jeng. Ahile khat choi le, hiche la in alap jou lou mipa phabep um ding ahi. Che chu aji le chate hung kap ding. Kati bang bang chu a result kamu pai jeng in. Kangpokpi district langa kho khat kache nau hin, ECT trio, hiche sadoh te khu. Themnu loi ho chu na, asadoh te chu. Amaho chu kapui ahi. Ahin sa u ahi. Kakikhen khen uva, houbung office a chun kana kichol u le, nungah khat hung kap lut chu. U te ho, na kasa na lom lom e, na la sa u chu. Che la hi kapan jaman le, akithah sem teitei ding katahsan ahi, kapan ajaman tapoi ati chu. O, kakichat pen khat, cheni chu kaga toh in e. Ala kipana khat sei kate. Hiche la kona hi mipa ijat ham khat vang chu hung khang ding ti kahet chu. Saikul lang kho hi, mun khat a hi, kei pulpit a kadin hita chu. Ahivang kathusei chu, athum a gai di dan a chu, lasa ding kakou doh a chu. Kei pulpit a kadin jing, ala sa tai kanga chu. Kangai le. Anung langa khu, mipa khat hung dingdoh chu. Pakai, kavai gei tan nalom lom e. O, tun kahung tai, tin pulpit a man del chu, mi nam lasa nalai na. Lasa te boi le ve. Ama la, chelai e, din suri kap ho, o den chu. Thusei jom ji jong um talou. Mipi chu tao te, tao te, Pathen in ilah uva na atoh ahi, tao te katiu le, katao chu thi in bang jeng ahi, ka-o chu na. Ama chu min aha hetchen val jeh uva chu, hitia Pathen a ahung kipe chu kipapi val uva kapi loi toh itoh na. Tachu peng jeng jun jeh u ahi. Ajing a chu testimony kasei cha chu vo lungset umna lom lom e. Aman sei chu, kei hi mi lungtah, mi lungkhoh, Pathen kouna avel avel a kaja, kadonbut lou. Kachapa chang khat neisun a jong eikou, ahivanga chu kalung kakhel lou, tun vang kahung ahitai na. La hung kisah a chu Pathen keitah eikou e tin tin. Lungset chu um e, achapa um talou. Chapa neisun chu ana um talou e. Kachapa nung eikou. Kanasah lou. Tun vang chilai in Pathen eikou doh e ti chu na. Ngaito ti mo. Tuni kasei nom chu, aphat cha a Pathen akile kit uva chu apha pen e kati chu na. Aphat cha Pathen akile kit u. Mipa avaigei kium jin e. Ahivang la a khu, hiche kasut sut lai khu, pa tamtah vaigei thima kamu chu, vaigei u chu. Ahivanga athi ahilou ahile, phat um nalai. Hiche a khu, vaigei lheh jongle chun phat aum nalai e, kati khu na. Vaigei lheh jongle chun phat aum nalai. Chule khu, mun ni a, pate camp a, lasa ding nungah, chapang chakhat nungah ti kham lou hin ahipoi, class 9 ham bou sim nalai, kum 14 ho. Na. Lasa ding kou jiu chu o. Chule sa ding ahi. Veng khat a, veng lentah Lamka noi lang ahi o, aveng chu hin seidan kating. Veng lentah khat a camp kabol u. Pathen lungset a camp chu lolhing mama le pate hinkho kikhel khu. Aveng sung mama houbung chom khat pao chu kibang. Teo chu nan jah phat a chu kei ong camp lou ati uva gangtah in gon u chu. Amasa jong chu chapang nu chu lasa kou chu. Ahivanga chang achai khu sa jou lou e, sa thei lou. Mi chaten apau mollimsa mu kit ding, tun khenna, thi thi jongleu kimsoh kit diu ahi. Kinepna nei, kinepna beiya keihon kahin khen diu chu, hin gel o, lai ding adam e pa, hung loi o, ti chang khu asa a, tulai dilsu a kap den a sadoh thei tan. Veng khat a camp kahin bol kit na chu, chenu ma jen kou kit na chu. Chule ma chu sasa kit. Amasa bang banga chu achaina chu sa thei lou chu. Chejong gei teng le sadoh thei talou ta chu ka dem chu na. Ken kasei chu che, hiche chapang hi kou ta hi. Lungset aum vale. Ache di ken kamusa hi na. Che kamusa hi ti chu. Ahi chu ama chu ipi jam ti le. Apa khamna thei na thi chu. Apa khamna thei thi jeh a chu, mi chaten apau mollimsa mu kit ding, tun khenna lhi thei jongleu, kimsoh kit diu ahi, kinepna beiya keihon kahin khen diu chu, hin gel o, lai ding adam e pa, hung loi o, ti chu na. Chu kei lunga hung pot jong hiponte, kidang tah Pathen kalunga koi kahin sutdoh chu. Akei lam mi jong kei lou, solfa jong kahet lou chu, ka o hi lasahna o hilou jeh a chu, solfa jong het kana got lou, kana jil lou hi. Hijeh chun kei mina la khat um ding mong mong jong kajahcha chu na, ahivang che khu kamina um ta khu. Ajeh chu athu kabona kasut ahin, akai chu Pastor Nenghal Sinom na. Tunin, insunga dinga lainat um pen chu, kinepna beiya ichaten eilhadoh diuva anai kati chu na. Kinepna neilou ichaten eilhadoh diu, iji icha eilhadoh diu. Che chu ahilouna teitei ding tunin ngaito te. Ven, tunin, Jabez le apa akihepoi. Apa na lah lou ham ahilou le ama thi ham. Bible hilchen te sei chu akhut hoi joh sang chu hile. Ama ding chun aphapoi, pa amu khapoi na, Jabez pa nu amupoi. Ama, aman Pathen abel jeh a chun ama vang mi ahung soh thotho e. Timothy le apa dam keu keu e vanga, Timothy lhagao khoukhahna, apan panna imacha neipoi. Tuni pate, koima che ding chu ikideipoi na. Hichu tuni hin, jingkah lam chun ahonpi kahin taopi ahitan. Ahivang tujan hi jat chom beh kahin taopi nom nalai in. Hijeh chun tujan hin pate, pate na koi hijongle pa kahi nai. Tunin athah beh in kangaito in, athah beh in pa kahina tuchan a katoh dan hi kahom tho e. Ahiloule ana tong lou tobang kahi, hung kipan tange nati jongle apha e. Hichu tujan Pathen kipehna khat nei leng kanom in ahi. Na, chuding chun hung kigo uvin tin alung uva, kingaito nan hin nei le chun kadei in. Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh pi tauhen.